Серафим Романович Кулачиков Эллэй аатын сүгэр Чычымах орто оскуолата агро хайысханы 2014 сылтан тутуһар. Оҕолор бэйэлэрэ оҕуруот, сибэкки араас көрүҥнэрин олордон үрдүк үүнүүнү ылаллар. Эдэр агроном диэн уруок таһынан буолар эбии дьарыкка оҕолор элбэххэ үөрэнэллэр. Биһи бу бүгүн аһаҕас сиргэ үүнэр оҕурсуну үүннэрдибит. Кини Муус устар ыйга оҕурсуутун биэриэхтээх, үчүгэйдик харайдахпытына. Тохсунньу алтыс күнэ биһиги боруобаҕа дьиэҕэ үүнэр сибэккини үүннэрбиппит. Маннык биһи аҕыһы үүннэрдибит. Араһанай. Оскуола үс га оҕуруот сирдээх. Манна хортуоска, хаппыыста, моркуоп, сүбүөкүлэ, онтон да атын элбэх оҕуруот аһын хото үүннэрэллэр. Бу сылга икки оскуоланы үс оҕо саадын кытта дуогабардаһан, бэйэ олордубут иҥэмтэлээх аһынан хааччыйбыттар. Былааммытыгар былаана хапыыстабыт 800 киилэ этэ, картошкабыт баллаана 14 тонна этэ, онтон моркуоппут уонна сүбэкэлэбит 300 киилэ. Былааммытын барытын толордубут диэххэ сөп. Уонна бу хаас эмиэ договор түһэрсэммит, арыычча кэҥэтэр былааммытыгар баар оҕуруоппут үүнээйитин кэнин. Учууталлар итиэннэ төрөппүттэр маннык үлэ оҕо улаатан, дьиэ-уот хаһаайыстыба тэринэригэр улахан көмөлөөх буолуо диэн бигэ эрэллээхтэр. Маныаха Амма эбэ быйаҥнаах сирэ-уота эргиччи табыгастаах. Оҕолор үүнээйи араас көрүҥүн олордоллорун таһынан научнай чинчийиилэргэ холоноллор. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Дайаана Чурикова маҕаһыыҥҥа атыыланар үүт үс көрүҥүн уонна чычымах ынаҕын үүтүн ылан чинчийэн тэҥнээн көрбүт. Дайаана бу үлэтинэн республика таһымнаах Инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа ситиһиилээхтик кыттан, салҕыы Казань куоракка барыахтаах. Түмүкпэр иһин биир бэйэбит ынахпыт үүтэ үчүгэй диэҥҥэ кэллим. Кини витаминэ элбэх, жирная уонна уопсайынан үчүгэй молочнай продукциятааҕар. Оттон Ангелина Малышева уонна Динара Охотина мүөтү чинчийбиттэр. Киһи сымыйа мүөтү йод көмөтүнэн быһаарыан сөп эбит. Бастаан туох мүөтү ылабыт, уонна биир хаапыла йод окутабыт. Ол оннук туох дьүһүнэ уларыйбат былааны крахмала оһох диэн буола дии. Йод йод дьүһүнэ дии. Если халлаан көх дьүһүннээх буолах крахмаллаах диэн буолар дьүһүнэ. Агро хайысханы тутуһар оскуолаҕа химия, биология оҕолор сөбүлүүр уруоктарынан буолаллар. Үөрэх программатын билэллэрин таһынан учууталларын кытта араас бырайыактары толкуйдаан, бэйэлэрин көрүүлэрин бар дьоҥҥо эмиэ тиэрдэллэр. 19 сыл ООН организациянан Дмитрий Иванович Менделеев периодический таблицаны 105 сыл буолбута. Онно бу периодическая система детской, детская экологическая организация Эрчим, химический круговорот диэн проект. Группа элементов она бастыгы икки сүүстен төрдүс бэһис класстар. Бу ахсыс класс, ахсыс класс она высшие числа еҥҥэ туох Тохсунньу сүрбалтыс чыалатыгар была посвящение в химики буолбута. Бу химический гороскоп манна була бу формула манна буллаҕына эн төрөөбүт сылгын, чыһылаҕын уонна ыйгын туруоран биэрэҕин. Оннааҕын онна химическай элеменыгын билэҕин бээн гиҥин. Мин буллаҕына холобура берилийбын, берилий майгытына нигин сымнаҕас диэбит курдук. Биһи алын класс үөрэнээччилэригэр химия диэн тугун кэпсээбиппит. Посвящение в химики восьмиклассников буолбута. Ол онно Малышева Зоя Афанасьевна химия учууталын оскуолабыт ветераны ыдьыттыы кэлбитэ. Веселая кухня диэн буолбута, онно продукталар төһө буортулаахтарын, үчүгэйдэрин иин билбит. Холобур, Чурукова Даяна чипсы туһунан чинчийбитэ, онно биир чипсыга без бутылка мас арыыта баар эбит. 2019 сылтан бөҕү хомуйуу кыһалҕата турар. Онон сибээстээн биһиги Zero Waste диэн проект оҥорбуппут. Онно буоллаҕына, например, бастакы класстар батарейкалары хомуйаллар, иккис класстар фантиктары, онтон үһүс класстар добрые крышечки хомуйаллар. Онтон бу 2020 сылга биһиги инники хардыынан социально экономическай конкурска кыттаммыт бу проегынан бастакы миэстэ буолбуппут. Онтон Zero Waste диэн буоллаҕына элбэхтик туттууга көһүү уонна наадата суохтан аккаастаныы диэн. Ол иһин биһи элбэхтэ туттуллар иһити туттарга ыҥырабыт. Чычымах саахымат сайдыбыт сиринэн биллэр. Чычымахтар биир киэн туттар киһилэрэ удьуор саахыматчыт Владимир Афанасьев үтүө аатын үрдүктүк туталлар. Кини аатын сүгэр саахымат хоһугар оҕолор күн ахсын дьарыктаналлар. 2018 сыллаахха Кэскил редакциятыгар Иннокентий Петрович Канаев аатынан шахматка республиканскай күрэхтэһиигэ икки команда кыттыбыт оскуолабытыттан. Онно иккиэн миэстэлэспиттэрэ. Сайын Кулунчу республиканскай Кулунчук лааҕырыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Онно «Отважная пешка» диэн республиканскай эмиэ лааҕыр ыытыллар. Dear girls, I'm glad to meet you. Here you see one of my scientific works. Ааспыт сылга улууска туризм сыла биллэриллибитигэр Чычымахха бу хайысхаҕа үтүмэн үлэ ыытылынна. Чычымах кэрэ-бэлиэ сирдэригэр араас омук туристарын көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Биһиги нэһилиэкпитин сайыннараарыбыт, элбэх туристарын ырасатыыбыт сөп. Онтон элбэх турист кэлэрин курдук биһиги омук тылын билиэхтээхпит. Омук тылынан эйэҕэстик, боростуойдук, чэпчэкитик кэпсэтэр буолуохтаахпыт. Биһиги нэһилиэкпитигэр төһөнөн элбэх турист кэлэр даҕаны, соччонон биһиги нэһилиэкпит сайдар, үүнэр уонна чэлгийэр. Оскуолаҕа доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор киэҥ билиини ылалларыгар, араас сатабыллары баһылыылларыгар улахан болҕомтону уураллар. Сэттис кылаас үөрэнээччитэ Октя Авакумова технология уруогун эбии дьарыгар сөбүлээн сылдьар. Учууталынаан таҥас кырадаһыннарын аттаран, бэрт тупсаҕай көстүүлээх олбохтору, сөрүөлэри тигэллэр. Оскуолабытыгар уопсайа аҕыс обзылаах оҕо баар. Бары тус-туспа программанан үөрэнэллэр. Уолаттарга туспа Егор Васильевич уолаттарга уһанарга үөрэтэр. Уонна кыргыттары мин үөрэтэбин, уонна начальник класстарга бэйэлэригэр учууталлара үөрэтэр. Маннык оҕолор олоххо бэлэмнээх буолалларын буолан тахсалларыгар араас сатабылларын сайыннарыахтаахпыт. Ол курдук иистэнэбит даҕаны, ас да астааччыбыт, үүнээйи да көрөөччүбүт, хаас оҕуруокка сылдьабыт. Октя бу соторутааҕыта хоту дойду маанылаах кылын табаны чинчийбит. Бу үлэтинэн улуустааҕы научнай-практическай конференцияҕа бастакы миэстэни ылбыт. Октя атын дьарыга элбэх, ол эрэн иистэнэрин ордорор эбит. Мин уолтатынна истэниэхпин бараҕабын. Ааспыт күһүн олохтоох дьаһалтаҕа уонна оскуолаҕа анал программа өйөбүлүнэн Дозор телепорт аппарата турбут. Бу көмөтүнэн учууталлар, оҕолор буор-босхо интернети туһаналлар. Онто билиҥҥи үйэҕэ оттон интернет түргэнинэн биһиэхэ эгиэбитигэр, огиэбитигэр даҕаны сүрдээҕин онтон туһалыыр. Ол курдук методическай да көмө баар буолар холобура оҕолор бэйэлэрэ наадалаах докумуоннарын, наадалаах файлларын ыланнар холобура интернеттэн ыланнар туһаналлар. Онто билигин маннык түргэн интернеттээх биһи дистанционно үөрэххэ да үөрэниэхпитин сөп. Дойду араас муннугар үөрэнэммит оҕолорбут сайдаллар. Интернет, араас социальнай ситимнэр, гаджеттар, IT-технология сайдан турар кэмигэр оҕо билиитэ-көрүүтэ биллэн туран хаҥыыр. Оҕо олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан сайдарыгар араас тосхоллор, анал программалар ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Чычымах олохтооҕо общественник Александр Богдокумова балысхан сайдыыны кытта төрүт культурабытын тэҥҥэ дьүөрэлээн оҕолорбутун ииттэхпитинэ омук быһыытынан сайдар кыахтаахпыт диэн болҕомтотун туһаайар. Ол курдук кини кэнчээри ыччаппытын фольклор араас көрүҥэр уһуйар. Чычымах оскуолатын бастакы кылааһын үөрэнээччитэ Юлия Миронова үөрэппит олоҥхотун кылааһын оҕолоругар иһитиннэрдэ. Майгылаах бастыҥа, хоһооҥҥо хоһуллар, ырыаҕа ылланар, олоҥхоҕо кэпсэнэр ыраас сэбэрэлээх, номоҕон бэйэлээх, тоҕус былас суһуохтаах долгуйааны олорбута эбитэ үһү. Мин аан бастаан Үтүк Күөлгэ олоҥхону истибитим, иккиспэр Люля олоҥхотун иһиттим. Мин сөбүлээтим Ити Туйаара Куону быыра бухатыыр аллараа дойдуттан абааһыттан Туйаара Куону быһаабыт. Юлия олоҥхолуурун бу кылааһын оҕолоро олус болҕойон истэллэр. Онно бу Александра Александровна оруолга үчүгэйдик киирэр гына дьэ сүөрэтэр. Онон Юлия бу туох баар оруолга барытыгар ити олоҥхотугар оруолун барытын бэйэтэ толорор. Онно олус интириэһиргээн, таттаран туран оҕолор истэллэр. Мин бу олоҥхобунан Чөркөөххө бастакы миэстэ буолбутум, Уолбаҕа анал аат ылбытым. Мин олоҥхобун Алекс Максимов айбыта, кини биһи оскуолабытыгар үөрэммитэ. Дьоннор олоҥхону иҥ кэпсээтэхтэринэ сахалыы тылы иҥин үчүгэйдик билэр буолаллар. Хас биирдии оҕо бэйэтин саха тылын билиэхтээх. Бу курдук, оҕо кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт тылын, культуратын билэ улаатарыгар Чычымах орто оскуолата былааннаах үлэни ыытар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, бастакы народнай поэт Серафим Романович Кулачиков Эллэй үбүлүөйүн көрсө үгүс өрүттээх үлэ ыытыллыбыт. Республика таһымнаах хоһоон ааҕыытын тэрийбиттэригэр Александр Богдокумова дьарыктаабыт, төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Мичил Копылов ситиһиилээхтик кыттыбыт. Халлааҥҥа хабыратыҥ өрүтэ түллэр, капитан аалын көөртө, кытарар төлөн. Баҕарбат билиэм барыан, батталы көрүөн. Баҕарар сидьиҥ бииһин самнаран өлүөн. Үөһэттэн көрдө сиргэ үөр өстөөх баарын. Быраһаай, дьоллоох дойдум, бар дьонум бары. Баҕардар миигин төлөн түрүтэ сиэтин, фашиһы хампы түһэм хайаатар да мин. Гастелла буомба буолан үөһэттэн түстэ, өстөөҕү үлтү тэптэ, буорунан типтэ. Тоойуоҕуҥ, ийэ сиргэ тыыннааҕы биһи. Гастелла, народ туола, Гастелла герой! Математика уонна информатика институтун устудьуоннара Алена Налыяхова уонна Семен Табунанов төрөөбүт дойдуларыгар кэлэ сылдьан үөрэммит оскуолаларын тумна хаампатылар. Тапталлаах учууталларын көрсөн үөрүүлэрэ улахан. Семен уолаттарга аналлаах бэргэн бырайыакка дьарыктаммытым олохпор улаханнык туһалаата диэн санаатын үллэстэр. Мин бу проекка бэһис класстан саҕалаан дьарыктаммытым. Бу проект бастатан туран суоттуурга, толкуйдуурга үөрэппитэ. Ону таһынан команданан үлэлииргэ, бэйэҥ санааҕын этэргэ уонна бу проект саамай улахан хайаабыта диэн бу идэбин таларга көмөлөспүтэ баҕарабын. Политехническай методическай холбоһук оҥорбут Бэргэн бырайыак 16 сылын үлэлиир. Бэргэҥҥэ дьарыктаммыт уолаттар промышленность идэлэрин баһылаан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьалларын учууталлара астыналлар, киэн тутталлар. Бырайыак сүнньүнэн биһиги орто сүһүөх кылаас уолаттарын мунньаммыт, биир бөлөх оҥороммут кинилэри нэһилиэк тэрилтэлэринэн сылдьаллар уонна дааннайдары хомуйаллар, нэһилиэк тэрилтэлэрин историяларын үөрэтэллэр уонна нэһилиэккэ сыһыаннаах олохтоох материалга олоҕурбут хадаачалары токкуйдууллар. Бу хадаачаларын кинилэр ыртаннар көмүскүүллэр уонна биһиги ол хадаачалар ис хоһооннорунан бу библиотекаҕа да буоллун, тыа хаһаайыстыбатыгар да буоллун, доруобуйаҕа да сыһыаннаах хадаачалары оҥороммут, брошюра оҥороммут тарҕаппыппыт. Оскуоланы бүтэрээри сылдьар улахан кылаас оҕолоро устудьуоннары көрсөн ирэ-хоро кэпсэттилэр. Былырыын эрэ оскуола боруогун атыллаабыт билигин математика уонна информатика институтун бастакы курсун устудьуона Алена Налыяхова оҕолорго идэни талалларыгар болҕомтолоох буолалларыгар сүбэлээтэ. Идэни талыы бастатан туран оҕоттон бэйэтиттэн эрэ буолбакка төрөппүттэртэн эмиэ тутулуктаах буолуон сөп. Төрөппүт оҕоҕо күүс көмө туох сүбэ-ама биэрэриттэн эмиэ тутулуктаах. Оҕо тулалыыр эйгэтигэр хайдах курдук үлэлэһит дьоннор бааллара эмиэ дьайар. Онно оҕо буллаҕына бэйэтэ эмиэ күүскэ дьарыктаныахтаах. Уон биирис кылаастар идэни талыыга олох болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахтарын наада. Кинилэр инники олохторугар ити барыта улахан оруолу оонньуоҕа. Ол иһин күтүмэхтик сыһыаннамыахха наада. Устудьуон оҕолор куорсун анньыммыт тапталлаах оскуолаларыгар махталлара улахан. Оттон учууталлар үөрэппит оҕолоро инникитин төрөөбүт дойдуларын сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн эрэнэллэр.